KRT'den mutlu akşamlar. Nazlı Kul'la Hayatı Keşfet programıyla karşınızdayız. Bugün çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte olacak. Operatör Doktor Battal Tekin bizlerle birlikte ve her hafta olduğu gibi Profesör Doktor Hüseyin Nazlı Kul bizlerle birlikte. Bugün uyku apnesini ve horlamayı konuşacağız. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Dilerseniz başlamadan önce sizi kısaca tanıyabilir miyiz? Neler yapıyorsunuz? Sizin de söylediğiniz gibi kulak burun boğaz uzmanıyım. 1992 yılında Cerrahpaşa Tıp Fakültesi, arkasından kısa bir anestezi ve haseki kulak burun boğazıdan uzman oldum. 2017'de de Atakent Acıbadem Hastanesi'nden ayrılıp muayenehanecilik yapıyorum. Özellikle de horlama ve uyku apne ve burun estetiği konusunda uzmanlaştım. Evet. Bugün de horlamayı konuşacağız. Horlama, uyku apne konuşacağız. Aynen öyle. Ve uykuyu konuşacağız. Tamam. Uykuyla başlıyorsak eğer, Hüseyin Hocam'ın da bununla ilgili, bu konuyla ilgili kitabı da var. Dilerseniz başlayalım. Uyku aslında yaşamımızın 1/3'ünü uykuyla geçiriyoruz ve yaşamsal faaliyetlerimiz için çok önemli. Ama bununla ilgili bazı sorunlar yaşıyoruz. Uyku kalitesinin iyi olması çok önemli. Bu uyku kalitesinden kastettiğimiz şey nedir? Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Her canlı susuz kalabilir, aç kalabilir ama uykusuz kaldığınızda muhakkak kalıcı psikolojik, psikosomatik hastalıklara evrilir. Çoğu kez insanlar uykuyu pasif bir zaman dilimi gibi algılıyorlar. Yani sadece yorulduğunda uyumak gibi algılıyor. Oysa uyku bedenin en aktif zaman dilimlerinden bir tanesi. Yani bedenin gün içinde maruz kaldığı hasarların onarıldığı, tamir edildiği ve özellikle çocukluk, bebeklik döneminde ise uykuyla beraber sadece melatonin hormonu değil, aynı zamanda büyüme hormonu salgılar ve gelişimi, çocuğun gelişimini, kansere karşı mücadelede, gün içinde maruz kalmış hasarların tedavisinde bu iki hormon uykuda salınır. Yani kalitesiz bir REM uykusunda ne melatonin salgılanır ne de büyüme hormonu salgılanır. Bu iki hormon son derece elzem. Eğer gece yeteri kadar melatonin üretememişseniz gündüzde serotonin üretme şansınız yok. Yani mutlu olamazsınız, depresyona girersiniz. Dolayısıyla uyku insanın vazgeçilmeyecek pasif zaman dilimi değil, aktif olarak kullanılması gereken bir süreç. Ve bunun için de mümkün mertebe uyku hijyeni dediğimiz ortamı ona adapte etmeniz lazım. Yani özellikle yattığınız yatak odasının iyi havalandırılmış olması lazım. Dolayısıyla çünkü belli bir küçük bir odada belli bir zaman sonra orada oksijen kalitesi azalacak. Dolayısıyla odanın iyi havalandırılmış ve sürekli temiz havanın gelebilmesi gerekiyor. 2, kaliteli uyuyabilmeniz için retina dediğimiz gözlerinize, retina tabakasına ışık gelmeyecek. Yani ortamın karartılmış olması şart. Ortamda ışık kaynağı olmayacak. Üçüncüsü, tok karınla yatağa yatmayacaksınız. Dolayısıyla şişkin bir karınla ve tok karnına yattığınız zaman kabusa girersin ve hiçbir zaman dinlenemezsin. Dördüncüsü, mümkün mertebe Türkiye'de çoğu kez uyku esnasında televizyon izleme ve kitap okuma gibi bir şey yapılır. Yatak odası yatmak, dinlenmek, uyumak içindir. Ne kitap okumak içindir, ne televizyon seyretmek içindir. Dolayısıyla yastıkta alacağınız yanlış bir pozisyonla bir kitabı okuduğunuzda yorulduğunuzu düşünüyorsunuz. O süre zarfındaki pozisyonla beraber beyine giden oksijen kaliteniz bozuluyor ve süre zarfında bunun kaliteli bir uykuya dönüşmesi pek de mümkün olmuyor. Başınızı koyduğunuz yerde bir elektrik prizi veya bir telefon varsa elektromanyetik alan sizin bir türlü kaliteli uykuya yatmanızın önünde önemli bir engel teşkil eder. Ve bir de muhakkak saat dilimiyle uyumaktan ziyade uykuya ihtiyacınız olduğunda beden o uyarı size veriyorsa yatak odasına gitmek lazım. Ve uyuyamıyorsanız kalkmanız lazım. Dolayısıyla zorlamamak gerekiyor. Ve uyku muhakkak ve muhakkak her yaşayan canlının kendini koruyabilmesi için olması gereken ve insan sağlığı içinde uykunun önemi artık yeni çok daha netlik kazanıyor ki siz kaliteli uyuyorsanız bedeninizde serbest radikallerin üretimi, onlarla mücadele efektif sağlıyor. Damarlanma dediğimiz anjiyogenez, kanserin ilk adımı, kaliteli uyumuşsanız, melatonin üretimi ortaya çıkmışsa damarlanma ağı olmuyor. Anjiyogenez dediğimiz kanserleşme metastaz süreci olmuyor ve uyku bu kadar önemli. Evet. Hocam geçmişten günümüze uyku problemi yaşayanların sayısı arttı mı, azaldı mı? Yani ben özellikle Uykunun Sihirli Gücü ve Tehlikeli Ninni Elektrosmog kitabını yazdığım dönemde ki uykuyla ilgili Hayatı Keşfet'e de bir bölüm yazmıştım. Ve özellikle Türkiye istatistiklerini değil ama
Almanya istatistiklerini biraz inceleme fırsatım oldu. Ve bu süre zarfında son 50 yılın sürecine baktığımız zaman algoritmik olarak uyku ve uykusuzluk sorunlarının gittikçe arttığını görüyoruz. Yani 60'lı yıllarda sadece %2, %3'lerde olan uyku sorunu 70'li yıllarda 10 yıl sonra %8'lerdeyken 1980'lerde 10'larda, 1990'larda 18'lerde, 2000'li yıllarda tüm Almanların %18, %20'si, 2010'larda %32, %40 arası bir uyku sorunu var. Peki son yıllarda, bu 40 yılda hayatımıza ne girdi? Hayatımıza enformasyon dediğimiz telefon, televizyon ve uydu yayınları ve elektrosmog diye bir şey girdi. Ve yaşamımızın her evresine var. Ve biz elektrosmoga, smog bir kirlilik ve beden sağlığını ciddi bir şekilde sıkıntıya veren ve beden kendini koruyamıyor. Gündüz maruz kaldığımız elektrosmog karşısında bedenin aurası bir koruma kalkanı oluşturabiliyor. Uyku esnası içe dönük bedenin kendini tamir ettiği zaman dilimi olduğu için dışarıda gelen elektromanyetik dalgalara kendini bir koruyan bir kalkan oluşturamıyor. Ve bu da ciddi bir sıkıntı sağlıyor. Benim hipotezim şu ki son yıllardaki elektromanyetik yükün bu kadar artmasında yatak odalarımıza giren televizyonlar, başımızla giren buzdolapları, başucuna bıraktığımız cep telefonları ve ortamdaki non-stop 24 saat wireless'ler, siz kendiniz kapatsanız dahi internet ortamını, komşunuzdaki gelen o akımı alıyorsunuz. Televizyon vericileri vesaire. Ortamda o kadar manyetik dalga var ki burada baktığınız zaman kelebek sayısı oranı azalmış. Bir sürü arı türleri azalmış. Yarasaların türü azalmış. Ve dolayısıyla bir sürü canlı hem çevre kirliliği hem de elektromanyetikte kayboluyor. İnsanın sağlığının buna karşı bir uykuyla bir yanıt vermemesi beklenir mi? Dolayısıyla elektrosmog yaşamımızı ciddi bir kabuslara dönüştüren bir hadise. Evet. Sanırım bu noktada özellikle misafirimize bir şeyler, biz her zaman bu programı burada konuşabiliriz. Evet. Öncelikle kulak burun boğaz açısından uykunun önemini biraz vurgulayalım. Çünkü birçok insanda apne genelde bilinen bir faktör ama ben apneye girmeden önce biraz sıkça da ki insanların yaşam kalitesini etkileyen, hatta bazı evlilikleri sonuçlandıran, birlikteliği çekindiren horlama diye bir kabus var. Horlamanın tabii ki bunun insanların şişman, kilo, geç saatlerde alkol içmeleri bir şey yapıyor ama özellikle Batal Hoca burada bulmuşken horlama nedir ve dolayısıyla horlamada kulak burun boğaz açısından neler yapabiliyoruz? Evet. Hüseyin Hoca uykuyu çok iyi özetledi. Ben de horlama ve uyku apneyi özetlemeye çalışacağım. Horlama uyku esnasında havanın daralmış solunum yolundan geçerken çıkardığı ses. Hava hepimizin bildiği gibi önce burundan, daha sonra geniz, yumuşak damak, dil kökü ve gırtlaktan akciğerlere ulaşıyor. Buralardaki herhangi bir yerdeki patolojide biz horlamayı görüyoruz. İlk başta basit horlama gibi başlıyor. Basit horlamada öncelikle kişi uykuları çok bölünmeden, apne dediğimiz nefes durması olmadan hayatını idame ettiriyor. Burada en büyük problem kişiden çok yakınlarının duyduğu ses. Kişiyi çok da fazla aslında etkilemiyor. Yani apneye girmediği müddetçe, evet, apneye girmediği sürece aslında olmuyor. gün içinde çok büyük problemler yaşamıyor başlangıçta. Evet. Ama tedavi edilmezse ilerleyen dönemlerde apne eklendiğinde daha büyük problemler oluyor. Ne oluyor? Uyku apne ve horlaması olan insanlarda özellikle sabah kalktıklarında yoğun bir baş ağrısı, sinirlilik, halsizlik, güne yorgun başlamak başlıcaları, gün içinde uyku hali, adaptasyon bozukluğu, agresiflik görülebiliyor. Basit horlamalarda bunu görüyoruz. Yine hastanın partnerlerinin rahat uyuyamamasına bağlı oluşan sosyal problemler var. İlerleyen dönemlerde... Şu kadarını söyleyeyim. Avusturya'da bir çalışma yapılmış. Boşanma nedenlerinin %8'i. Evet. Evet. Yani horlama az çok bu şey ciddi değil, bir- az bir şey değil. Yani. çok ciddi Dolayısıyla bir- geçimsiz, şiddetsiz aile geçiminden sonra ikinci önemli faktörlerden bir tane. Ve aslında klinik olarak değerlendiriliyor ama hocam çok önemli Evet, ve son ciddi derece olduğunu çok söylüyor. şey Genelde oldu. halk arasında gülünür, horladığına inanmayanlar olur. Bununla ilgili işte videolar çekilir vesaire. Çünkü Hakikaten basit ciddi bir horlama konu. dediğimiz nefes durmadan horlamalarda, apne olmadan horlamalarda
kişi uyanmaz. Apnesi olmaz. Kişi farkında değildir. Sadece ses çıkartır. Asıl çevredekiler, yanındaki eşi veya aynı ortamdaki insanlar bundan rahatsız olur. Çoğu zaman horlaması olan insanları partnerleri bize muayeneye getirirler. Hocam çok horluyor, ne yapabiliriz? Çünkü kişi de çok fazla etkilenmez. Yani gündüz uyku hali çok olmaz bunlarda, yorgunluk hali ilk başta çok olmaz ama ilerleyen dönemlerde üzerine apne de eklenince çok büyük problemler olur. Programın ilerleyen dönemlerinde onlardan da bahsedeceğim. Peki hocam, bununla bağlantılı olarak kişi kendi horladığını fark edip uyanabilir mi? Çoğu zaman apne oluyorsa eğer, apne demek 10 saniye nefesin durması. Hasta horluyor, şöyle yapayım. Hasta horluyor ve nefes duruyor. 10 saniyeden fazla nefesin durmasına biz apne diyoruz. Daha sonra beyinden dalgalar uyarıyor ve şiddetli bir horlamayla hasta pozisyonu değiştiriyor. İşte o zaman hasta uyanıyor ve anlıyor. Ama apne olmadan kolay kolay horladığında insanlar zaten ben horlamıyorum, yok ya siz çıkartıyorsunuz derler. İnsanlar işte cep telefonları falan bak çekerler, videosunu falan horluyorsun diye hastaya inandırmaya çalışırlar. Evet. Bu arada diğer soruma geçmeden önce WhatsApp numaramızı sizlerle paylaşayım. 0545 357 42 13'e horlama ve uyku apnesiyle ya da uyurken yaşadığınız problemlerle ilgili sorularınızı iletebilirsiniz deyip diğer soruma geçiyorum. Erkeklerden bahsettik de genelde partnerler, yani kadınlar bu konudan rahatsız olurlar. Neden daha çok erkeklerde horlama gözükür? Erkeklerde hemen hemen kadınlara göre 2 kat daha fazladır. Çünkü tamamen vücut yapısıyla alakalı. Horlamanın en önemli nedenlerinden bir tanesi obezite. Kilo fazlalığı. Genelde erkeklerde kilo gıdı dediğimiz boyunda ve karında oluşur. Bayanlarda ise basen bölgelerindedir. Boyunda oluşan kilolarda dil kökü yağlanması oluyor. Dil kökü de soluk borusunun girişini kapattığı için horlamaya neden olabiliyor. Yine aynı şekilde karındaki yağlanmalarda, göbek dediğimiz yağlanmalarda diyaframın fonksiyonunu engellediği için dil arkaya kaçıyor ve erkeklerde anatomik yapıdan dolayı horlama bayanlara göre 2 kat fazla. Fakat özellikle bayanların menopoz döneminden sonra erkek tipi yağlanması oluyor ve kaslar ona evriliyor. Menopozdan sonra hemen hemen eşitleniyor. Evet. Kadınlarla erkeklerin horlaması ama normalde bayanların menopoz dönemine kadar erkeklerde horlama 2 kat daha fazla. Evet. Peki bu basit horlamadan bahsediyoruz şu anda. Evet. Bununla ilgili tedavi sürecinde önce tanı yöntemi nasıl ve daha sonra tedavi sürecinde nasıl ilerliyorsunuz? Şimdi basit horlamalarda bir kere önce nedeni bulmak lazım. Basit horlamalarda bazen telkinlerle, önerilerle de tedavi edilebiliyor. En önemli nedeni dediğim gibi kilo. Sırt üstü yatış. Sırt üstü yatışta dil arkaya kaçtığı için horlama olur. Buna biz yatma alışkanlığı deriz. Hasta sırt üstü yatmayıp yan veya yüzüstü yattığında horlama tamamen kesilir. Yine aynı şekilde sedatif sakinleştirici ilaç kullanıp ya da sürekli alerji ilacı kullananlarda ağız içi kasları gevşediği için yine basit horlama olabilir. Alkol, sigara tüketimi fazla olduğunda ağız içi kasları ve yutak kasları gevşediği için, serbestleştiği için buna bağlı horlamalar olur. Bu alışkanlıklar azaltıldığında ve kesildiğinde basit horlama ortadan kaldırılabilir. Ama tabii burada kastettiğiniz herhangi bir organsal fonksiyon olmaksızın kişinin edindiği uyku alışkanlıkları ve beslenme alışkanlıkları, geç saatte de yemek yemeleri, alkoldü, evet, stresli, sizin bahsettiğiniz gibi tabii onlar çok etkiliyor. Basit Ve hormonlar. yorgunluktan da bahsettik. Neden yorgunken? Yorgunken ağız içi kaslar gevşediği için horlama daha fazla olur. Tabii anatomik bir bozukluk varsa, anatomik bozukluk nedir? Havanın ilk girdiği yerden başlayalım, burun. Burunda burunu 2 ayıran duvara septum diyoruz biz. Burun orta duvarı diyoruz. Burun orta duvarında eğrilik, tıkanıklık olabilir. Burun eti büyüklüğü olabilir. Burun içinde ekstradan polip et dediğimiz yapılar veya tümörel yapılar oluşmuş olabilir. Bu hava yolu önden tıkadığı için horlamalar olur. Arkaya doğru gittik, genizde. Erişkinlerde geniz eti çok nadirdir. Bazen olur ama çocuklarda çok karşımıza çıkar. Geniz eti olan çocuklar horlarlar. Oradan da Hüseyin Hoca'nın dediği büyüme gelişmeye geleceğim. Aşağı doğru geldiğimizde yumuşak damak, küçük dil. Halk arasında damağım sarkmış, küçük dilim uzamış derler. Burada hava yolu direnci arttığı için
ve uzamış damak titreştiği için basit horlamalar olur. Yine aşağı inildiğinde dil kökü yağlanması, bu birazcık obeziteyle de alakalıdır. Yine gırtlağın girişini daralttığı için horlamalar olur. Yine soluk borusunda anatomik bir darlık varsa horlamalar olabilir. Çocuklarda özellikle bademcik geniz eti büyüklüğünde horlama çok fazla olur. Bizim çok karşımıza geliyor. Bunlarda da Hüseyin Hoca'nın dediği gibi uykuda 2 tane evre var. REM dönemi, rüyanın görüldüğü dönem, bir de non-REM denilen derin uyku dönemi. Derin uyku döneminde growth hormon ve melatonin daha fazla salgılanıyor. Özellikle geniz eti ve bademciği büyük olan çocuklarda non-REM dönemi, yani derin uykunun en güzel olduğu, en faydalı olduğu dönem az olduğu için, çünkü bu çocuklar uyanırlar, sürekli dönerler. Yatağı bu tarafa koyarlar, aile der ki hocam biz buraya koyuyoruz, sabah geliyoruz buradan alıyoruz. Neden? Çocuk sürekli rüya görür. Derin uykuya dalamadığı için, growth hormonu düşük salgılandığı için büyüme gelişmelerinde gerileme olabilir. Özellikle belli yaşa gelmiş, 5-6 yaşa gelmiş erkek çocuklarına daha fazladır. Altın ıslatma olabilir. Çünkü derin uykuya yine geçiş bunlarda azdır. Ve çocuk sürekli rüya gördüğü için, yani bir nevi film seyrettiği için, o hayatı hala yaşadığı için altın ıslatma olabilir. Yine çocuklarda okul başarısında azalma, dikkat bozukluğu, sinirlilik hali, agresiflik, hiperaktivite, biraz obezse de hipoaktivite olabilir. Evet, bu çocuklar kısmından bahsettik. Burada tedavi yöntemi ameliyat mı? Genelde onu duyarız. Şöyle, eğer gerçekten hava yolunu tıkayan geniz eti, bademcik ya da tek başına geniz eti varsa, bunları da biz derecelendiriyoruz. Yani bütün çocuklarda geniz eti var. Geniz eti 14 yaşından sonra, işte 12-14 yaşından sonra %95'i kaybolur. Hepsinin ameliyat olmasına gerek yok, ama 14 yaşına kadar da horlayan bir çocuk ağız gelişiminde etkilendiği için, çünkü bunlar genelde ağız açık uyurlar. Ağız açık uyumaya bağlı geniz eti 100 deriz biz. Sürekli ağız açıktır bu çocukların ve alt çene geride olur. Alt çenede geri olan çocuklar ilerleyen yaşlarda, erişkin olduklarında da horlama problemiyle karşı karşıya gelirler. Eğer geniz eti, bademcik, biz derecelendiniz grade 1, 2, 3, 4. Eğer 3. ve 4. derece çocuk da horluyorsa genelde biz ameliyat öneririz. Tabii bir de şu var, yani özellikle geniz etinin ve dolayısıyla bademcik büyüklüğüyle beraber çocuklarda özellikle burundan nefes değil de ağızda almak durumunda kaldığı için çene temporomandibüler disfonksiyonlar ortaya çıkıyor. Sonra ön çeneli arka çene gelişiminde bir farklar oluyor. Bu da ileride puberteden sonra ciddi bir sadece estetik değil, fonksiyonel olarak temporomandibüler eklemde sorun yaratıyor. Ve diş temporomandibüldeki eklemdeki bir sorunlar da kişinin tüm eksen organlı, boyundan kuyruk sokumuna kadar bir sürü düzensizlikler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla her şey bir bütün. Dolayısıyla içtiğiniz su ne kadar önemliyse, yediğiniz gıda ne kadar önemliyse, uykunuzun kalitesi de o kadar önemli. Kaliteli uyuyor iseniz çocuklarda bir gelişim, başarı ortaya çıkar. Erişkinde de kaliteli uyuyorsanız gün içinde adaptasyon, veriminiz artar, çalıştığınız iş ortamındaki uyumunuz artar, espri anlayışınız artar. Eğer gerginseniz, uykusuzsanız en ufak konuşulan her şey size batar. Dolayısıyla anksiyetik bir yapıyla uyanmış olursunuz. Onun için uyku oldukça önemli. Ama biz çoğu kez şunu önemini bilmiyoruz. Özellikle Türkiye'de. Uyku ilacı alırım yatarım. Yani olay sadece ilaç, medikal bir destekle senin sabah yorgun kalkman değil. Nitelikli uyku uyumaktır nedenli olan. Evet. Yani dolayısıyla sabah kalktığınızda fiziksel ve zihinsel olarak tüm fonksiyonların, işlevselliğin yerinde mi? 3 işlemini, matematik işlemini sabah ilk kalktığında yapabiliyor musun? Peki ne hissetmeliyiz sabah uyandığımızda? Sabah ilk kalktığınızda fiziksel olarak da kendinizi fit hissedeceksiniz ve dolayısıyla 3 haneli matematiksel işlemleri çok rahatlıkla kafada hesaplamanız gerekiyor odaklanmadan. Bu kaliteli uykunun bir durumu. Non-REM'in fazla olması. Yani evet. Rüya gördüğümüzde hep deriz ya kabuslar gördüm, hiç uyuyamadım. Çok uykusuzum dersin. Çünkü neden? Derin uykuya, uykunun en kaliteli fazı olan non-REM dediğimiz rüyasız dönemi az yaşadığımız için çok rüya gördüğümüzde bizler de yorgun kalkarız. Evet. Uykusuz kalkarız ve Hüseyin Hocam'ın dediği gibi horlama, uyku apnea aslında bir bütün bunlar. Şiddetleri biraz farklı. Böyle insanlar sosyal yaşantıda da problem yaşarlar. Peki, sinirli başlarlar güne, yorgun başlarlar. Eğer masa başı işi varsa uykusu gelir insanların. Hep sinirlidirler, unutkanlıklar olur.
Tabii bu sosyal problemler. Tıbbi problemleri de anlatacağız yeri Özellikle geldiğinde. ben şunu merak ediyorum. Yani Türkiye'de daha çok uyku merkezleri nörologlar tarafından Göğüs hastalıkları birazcık göğüs hastalıkları var. Daha çok işte nörolojik hastalıkların takip ettiği, işte huzursuz bacak sendromu için, apne için vesaire. Belli cihazlar da bu noktada kullanılıyor. Ama biliyoruz ki buradaki apnenin kategorisinin neredeyse literatüre baktığımız zaman %30'unda aslında bir solunum yolunda bir patolojiyle karşılaşıyoruz. Ve dolayısıyla hemen bir cihaz yazılıyor da ve veriliyor. Acaba gerçek manada bir cihaz kullanmadan önce hangi durumda bir kulak burun boğaz uzmanına başvurması gerekir? Çünkü bu işin Türkiye'de kimin elinde olduğu da belli değil. Dolayısıyla bir de son dönemde GETAT diye bir şeyler tamamlayıp da çıktı. Herkes her konuyu tedavi ediyor. Dolayısıyla apne olan ve kalitesiz uyku durumunda, horlama vesairede hangi aşamada hasta tercihini bir kulak burun boğaz uzmanı, her kulak burun boğaz uzmanı da horlamayla ilgilenmiyor. Biliyorum. Dolayısıyla bununla ilgilenen hekim sayısı çok az. Almanya'da bunu yapan çok hekim var ama Türkiye'de son yıllarda ve seni de biliyorum ki özellikle son 3 yıldır özel ilgi alanlarından bir tanesi ve bu konuda değerli arkadaşımız Fahri Hoca var. Almanya'da bir kulak burun uzmanı ve özellikle bu konuda çok ciddi çalışmaları, emekleri var cihazlarla. Onun için şeyi merak ediyorum. Hangi noktada horlama ve uyku apnesinde bir hasta tercihini nörologdan ziyade, göğüs hastalıklarından ziyade bir kulak burun boğaz uzmanı yapmalı ve dolayısıyla bunun... Şimdi istersen sevgili Hüseyin tanıyla girelim. Evet. Yani horlama ve uyku apne aslında multidisipliner bir yaklaşım. Evet. Yani kulak burun boğaz, nöroloji veya göğüs hastalıklarının hep beraber değerlendirmesi gereken bir hastalık. Şimdi burada tanıya gelirsek bir kulak burun boğaz muayenesi mutlaka şart. Daha sonra tabii radyolojik ölçümler yapılıyor. İşte MR, CT, çene ön arka çapı, boyun çapı ölçülüyor. Daha sonra özellikle uyku apneyi derecelendirmek ve değerlendirmek için altın standart senin de söylediğin gibi polisomnografi. Yani gece boyu, tüm gece boyu olan uyku testi. Biz polisomnografi testi sonuçlarına göre hastaları değerlendiriyoruz ve kategorize ediyoruz. Uyku testini değerlendirenler genelde nörologlar, göğüs hastalıkları uzmanı. Uyku testi yapıldıktan sonra, rapor çıktıktan sonraki aşamada burada işte hastayı paylaşmak önemli. Dediğim gibi mutlaka bir kulak burun boğaz muayenesi şart. Eğer uyku testi sonucunda hastalık derecelendiriliyor. Hafif, orta, şiddetli, ağır. Burada uyku testi sonucunda eğer apne hipopne endeksi dediğimiz saatlik ortalama nefes durması ve düzensiz nefes sayıları alınıyor. Aslında bilim her şeyi kategorize etmiş. Hastayı burada yönlendirmek kalıyor. Hafif dediğimiz yani %5 ile 15 arasında bir apne hipopne endeksi varsa hafif, 15-30 orta, 30 ve üstü ağır obstrüktif sleep apne ise değerlendiriliyor. Hastanın sonucu eğer 50 çıktıysa burada anatomik olarak çok büyük şeyler yoksa kulak burun boğaz açısından çok ileri düzeyde bir burunda kemik eğriliği yoksa ameliyat edilmez. Burada hasta SPAP dediğimiz SPAP maske ya da ileride anlatacağımız ağız içi horlama protezleriyle tedavi edilmelidir. Sadece hastanın burnunda bir kemik eğriliği veya burun eti büyümesi varsa o düzeltilir. Çünkü SPAP maskeyi burun tıkalıyken kullanamaz. Ama eğer 40'ın altındaysa bazı müellifler 45 diyor, 50 diyor. Burada hastanın durumuna göre değişiyor. Biz birazcık nedenlerden çok tanıyı atladığımız için ben tanıyla beraber nedenleri de özetlemiş olacağım. Eğer hastada bu sonuç 40'ın altındaysa kulak burun boğaza mutlaka göndermek lazım. Ve kulak burun boğazda eğer anatomik bir problem varsa bunu çözmek gerekiyor. Nedir bunlar? Nedenlerini özetlersek başta saydığım gibi burunda bir kemik eğriliği olabilir, burun eti büyüklüğü olabilir, damakta sarkmalar olabilir, dil kökü hipertrofisi dediğimiz yağlanması olabilir. Eğer cerrahi olarak buralara müdahale edilecekse hasta mutlaka ameliyat edilmesi gerekir. Gerçekten rahatlar. Ama horlama bir bütün. Ameliyatla da tamamen sıfırlanmayabilir.
Orada da işte devreye yine ağız horlama protezleri giriyor. Çünkü tek başına bir tedavi yöntemi, yani bize hasta geliyor. Hocam benim burnumda kemik eğriliği var. Ben horluyormuşum. Bu kemik eğriliğini düzeltin. Benim horlamam geçsin. Bakıyorsun hastayı değerlendiriyorsun. Hasta kilolu. Damak yapısı aşağıda. Eğer başka bir hekim bir şey söylemediyse, siz bunları söylediğinizde bazen sizi tanıyorsa, güveniyorsa tabii ki inanıyor. Ama başka bir hekime de fikrini almasını ben genelde öneririm. Hocam kısa bir aradan sonra tekrar devam edeceğiz. Cevabınıza kısa bir aradan sonra devam edebilirsiniz. Bu arada WhatsApp'tan gelen sorular da var. Onları da hocalarıma ileteceğim. Kısa bir ara şimdilik. Kısa bir aradan sonra devam ediyoruz. Operatör Doktor Battal Tekin'le birlikte horlamayı konuşuyoruz. Hocam aradan önce cevabınız yarım kalmıştı. Burunda kemik eğriliği varsa dedik, oradan reklama gittik. Onu düzeltmek gerekiyor. İşte damakta sarkma varsa onu düzeltmek gerekiyor. Fakat eğer hastanın anatomik olarak bir problemi yoksa da, hastanın maske kullanması gerekiyorsa da uyku testi yapılan merkeze tekrar gönderip SPAP maske uygulamasını yaptırmak gerekiyor. O yüzden tedavi bir multidisipliner yaklaşımda oluyor. Evet. Hüseyin Hocam siz neler Tabii biraz söylersiniz? uyku oldukça sadece 3 bölümü değil, tüm hekimlik alanlarını ilgilendiren bir alan. Ve dolayısıyla metabolik hastalıklar burada önemli bir rol oynuyor. Yani ortak değere baktığınız zaman kilolu, endokrin hastalıklarda önemli bir enflamasyon, önemli bir hadise. Özellikle boyunuzda herhangi bir spazm ve musküler straininiz varsa, skalen kaslarınızı kullanamadığınız zaman derin nefes alamazsınız. Boyunda bir sorunuz varsa, frenik sinir zayıfsa diyafragma esnekliği olmaz. Dolayısıyla ama bu 3 uzmanlık alanında hiçbir boyunu muayene etmez. Dolayısıyla ortak veriye baktığınız zaman makroskopik kulak burun boğaz uzmanlığı sorunu olmayan hastaların %30, %40'ında üst servikalde ve boyunda bir sorun var. Dolayısıyla bir boyunu muayene etmek gerekiyor. Kişinin muhakkak beslenmesini ve stres yönetimini yönetmek gerekiyor. Başta da söylediğim gibi kaliteli uyku için uyku hijyeni ve kişinin kendisiyle barışması son derece çok önemli. Onun için özellikle uyku hijyeni diyorum. Çünkü uyku ortamını yaratmanız gerekiyor. Uyku ortamını yarattığınızda kendinize yaptığınız her yatırım sabah daha mutlu kalkmanıza vesile olacaktır. Çalıştığınız işe başarılı olmanıza vesile olacaktır. Kendinizle barışık olmanıza vesile olacaktır. Anksiyetelik bir durumdan ziyade sabah kalktığınızda sokaktaki insanlara bir günaydın demeyi durumda olursunuz. Zaten uykusuz uyumuşsanız değil sokakta göreceğiniz, kapı komşunuza bile bir günaydın demezsiniz. Onun için uyku oldukça önemli. Uyku kişinin yaşamını idame etmesi için son derece önemli. Çünkü sadece bir büyüme hormonu melatonin değil, hakeza uyku bedenin gün içinde maruz kaldığı hasarların tamir ettiği bir yer. Dolayısıyla uyku oldukça önemli. Burada da özellikle ben Battal Hoca bulmuşken şunu sormak istiyorum. Özellikle cerrahi girişim olmadan bazı horlamalarda belli protezler kullanıyorsunuz. Ve bu protezlerin uyumları ve uyumlanması ne kadar zaman alıyor? Dolayısıyla kişi size ulaşabilmesi için ne kadar vakitte ihtiyacı var? Sadece insanlar İstanbul'da değil, Türkiye genelinde bu sorunu çok insan yaşıyor. Ve biliyorum ki bu kaliteli bu protez sistemini Fahri Hoca'nınla beraber geliştirdiğiniz bir veri hiç de Türkiye'de yaygın kullanılan bir sistem değil. Ama ben sonuçlarını Almanya'da ve birçok kullanan hastaların başarılı olduğunu ve kullanan hastalarımı biliyorum. Onun için özellikle ben burada cerrahi herkes bir şekilde yapıyor. Makroskopik bir şeyi gördü ama ben özellikle şu horlamada az horlama ve orta şiddete varan ve dolayısıyla olayın direkt bir solunumdan ziyade çenenin arkaya kaçması, dilde yeteri kadar kullanılması ve bu konudaki protezlerin işlevselliklerini biraz açmanı istiyorum. Şimdi horlama protezleri aslında Türkiye'de genelde diş hekim arkadaşlarımızın 8-9 yıldır üzerinde düştüğü konulardan bir tanesi ama biz kulak burun boğaz uzmanları
konudan uzak kalmışız. Onlar daha çok horlamadan ziyade gece plakları dişi sıkmamak üzerine yaptıkları bir Horlama protezleri de yapılıyor. Fakat şöyle dediğim gibi horlama hastaları, uyku apne hastaları ciddi hastalık bunlar ve multidisipliner yaklaşım. Yani birkaç hekimin beraber değerlendirmesi gereken bir hastalık. Yani her hastaya horlama protezi vererek çözemiyorsunuz. Ya da sizin söylediğiniz gibi her hastayı ameliyat ederek çözemiyorsunuz. Horlama, uyku apne birkaç tedavinin bir arada olabildiği hastalıklardan. Hastanın eğer alt çenesi gerideyse istediği kadar burnunda kemik eğriliği olsun, damak yapısı aşağıda olsun, uyku testinde, polisomnografi testinde ameliyat olmasını gerektiren değerler çıksın, 30'un altında değerler, siz ameliyat edin. Bu hasta horlamalardan, apnelerden kurtulamıyor. Burada çeneyi öne alan, çünkü çene önden arkaya, çene geride olduğunda gırtlağın girişi kapandığı için horlama protezleriyle alt çene öne zorlandığı için hava yolu rahatlıyor. Dolayısıyla hastanın horlaması ve apneleri rahatlıyor. Siz ameliyatı horlama proteziyle destekliyorsunuz. Ya da hastanın çene yapısında herhangi bir problem yok. Sadece burunda kemik eğriliği var ama damak yapısı bir miktar aşağıda. Horlama protezlerini her hastayı kullanmıyoruz tabii. Damağına müdahale etmiyorsunuz. Hasta ameliyattan kaçabilir. Biraz ağırlı ameliyatlardır bunlar. Damağa yapılan girişimler, dil köküne yapılan girişimler. Hasta ameliyattan korkabilir. Ameliyat olmuş, yeterince rahatlamamış olabilir. Hasta ameliyat olması gerekiyordur ama tıbbi olarak ameliyata engel durumlar vardır. Ya da SPAP maske kullanımı çok kolay değildir. SPAP maske kullanmak istemiyordur. O zaman ağız içi horlama protezleri kullanılabilir. Ağız içi horlama protezlerinin fonksiyonu basitçe Fahri Hoca'nın geliştirdiği, şöyle bilmiyorum kamera ne kadar görüyor. Şurayı alt çene olarak değerlendirin. Bir miktar alt çeneyi öne doğru zorlayarak, protrüzyonu zorlayarak, şurası birazcık alt çene önde, alt çenenin, mandibulanın öne zorlanarak hava yolunun rahatlatması prensibine dayanıyor. Çok çeşitli tipleri var. Bu şekilde işte ayrı yapılan, özellikle bu Avustralya firmasının geliştirdiği bir protez. Yine alt çenenin önde konumlandığı, bu üst çene, bu alt çene. Şu şekilde alt çeneyi öne doğru zorlayan protezler. Yine tek parça, özellikle takma dişi olan hastalar bunu daha çok tek parça kullanılan protezler. Burada amaç alt çeneyi öne doğru zorlamak. Gerçekten ameliyatsız horlama tedavisi diye nitelendirdiğimiz bir durum. Hakikaten bunları hastalara kullanıyoruz. Oldukça da iyi sonuçlar alıyoruz. Hocam bir izleyicimize bahsederken bu SPAP makine tavsiye edildi ama kullanamıyorum, bademciklerim de büyük, etkisi olduğunu düşünüyorum. Yatak odamı ayırdım eşimle deniyor. Genelde öyledir. Uyku apnesi olan için sizin söylediğiniz bunları kullanılabiliyor mu? Şimdi uyku apnesinin derecesi önemli. Demin de söyledim. Eğer ağır derecede şiddetli 30-40 apne hipopne endeksi olan bir hasta için altın standart SPAP maske uygulamasıdır. Tıbbi olarak SPAP maske veririz hastalara ama biz de veririz. Göğüs hastalıkları uzmanı da verir. Nörologlar da verir. Fakat hastaların çoğu SPAP maskeyi kullanmak istemiyorlar. Gerçekten çok zor. Ciddi bir eğitim gerekiyor. Evet, genelde bilinçli insanlar bunu daha çok kullanıyor. Evet. Çünkü SPAP maske kullanan hasta eğer onun faydasını görürse bırakmak da istemiyor. Hasta çok daha dinç kalkıyor. Hocam yeniden doğmuş gibi oldum diyor. Okul başarısı arttı çocuğun diyor ya da iş başarım arttı diyor. Unutmuyorum diyor. Yani hakikaten çok olumlu sonuçlar alıyoruz SPAP maskeyle. Ama hasta SPAP maskeyi kullanmak istemiyorsa da yapacak başka bir şey yok. Horlama protezleri kullanılabilir. Sık seyahat eden, CEO olanlar, onların yanında taşıması da bunu diyoruz. Şöyle, bir kere bu horlama protezleri her türlü uyku apnede faydası oluyor. Yani bunu siz SPAP maske kullanan bir hastayı uyguladığınızda hasta SPAP maskeyi daha rahat kullanıyor. Nasıl daha rahat kullanıyor? SPAP maskenin pip basıncı dediğimiz basıncı düşürüyor. Çünkü böyle hastalarda SPAP maskede şöyle düşünün. Sizin nefesini alıyorsunuz, veriyorsunuz. Alıyorsunuz, yeterince alamadığı için, hava yolu kapalı olduğu için alamıyor hasta uykuda. Orada alet devreye giriyor, basınçlı hava veriyor.
O basınçlı havanın bir kısmı soluk borusundan akciğerlere gidiyor ama bir kısmı da mideye gidiyor. Ve böyle hastalarda sabah kalktıklarında, gece uyandıklarında korkunç gaz sancıları oluyor, ağızda kuruma oluyor, o basıncın verdiği etkiyle burunda ağrılar oluyor. Bunu kullandığında da pip basıncı dediğimiz basınç düştüğü için SPAP maskeyi kullanan bilinçli hasta eğer horlama protezini kullanırsa daha rahat kullanıyor. Evet. Evet, bununla ilgili hakikaten çok fazla soru geliyor. Sorun yaşayanlarla ilgili birkaç tanesini sormak istiyorum. Apne teşhisi kondu. İlk ölçümlerde saatte 20 kere nefesim durmuş. İkinci test uzadığı için kulak burun boğaz uzmanına gittim. Bana bademciğimin çok büyük olduğunu söylediler. Haftaya ameliyat olacağım, bir faydasını görür müyüm demiş. Şimdi hipopnea endeksi 20 ise ve bademcikler büyükse bence ameliyat olsun. Faydasını mutlaka görür. Makroskopik bir engel var. Evet, orada sonuçta bademcik hava yolunu kapatıyor. Mutlaka damakta da bir miktar sarkma vardır. Beraberinde onu da hekim arkadaş düzeltecektir. Eğer apne hipopnea endeksi 30'un altındaysa, hastanın anatomik bir problemi de varsa, bir patolojisi, bir hastalığı varsa ameliyat olmasını öneririz. Ameliyat olsun, çok faydasını görür. Evet, bu cihazlarla ilgili uyku cihazı kullanıyorum ama cihazda uyanırken kalktığımda sol kulakta ağrı oluşuyor. Neden denmiş? İşte demin dediğim gibi SPAP maskede aynı uçakta gibi düşünün. Basınçlı hava veriyor. Basınçlı hava Östaki kanalıyla orta kulak boşluğuna gidiyor ve burada orta kulak boşluğuna bağlı. Nasıl uçakta kulağımızda ağrı olur? Hasta ağrı hissediyor. Mutlaka bunlarda aleti o basıncı ölçen ya da aleti aldığı yerde basıncı düşürmeleri gerekiyor. Evet. Uykuda irkilme, uyku apnesi belirtisi olabilir mi denmiş? Uykuda irkilme, uyku apne belirtisi olabilir ama mutlaka yani horlama olmadan apne olmaz. Yani uykuda irkilme olabilir ama horlama da varsa onu apne olarak değerlendiririz biz. Bir tek irkilmeyi uyku apne olarak değerlendiremeyiz. Peki başka belirtileri var mıdır horlama dışında kişinin anlayabileceği, uyku apnesi şikayetiyle gidebileceği? Şimdi eğer zaten hasta bir yanın partneri varsa ya da evde birileri varsa horlama ve apnesi olan insanlar horlama sesi duyulur. Ama hasta yalnız yaşıyorsa uyku apnenin sonuçları vardır. Bunun ilk başta sosyal sonuçları vardır. Hüseyin Hoca'nın benim de tekrarladığım gibi böyle hastalar sabah yorgun kalkarlar. Güne yorgun başlarlar. Genelde sinirli agresif olurlar. Gece mutlaka tuvalete kalkarlar. Gece terlemeleri, ağız kuruluğu sabah kalktığında çok olur. Gece terlemeleri çok olur. Bu başlangıçta böyledir. İlerleyen dönem dediğim bu 2 yılda olabilir, 5 yılda olabilir, 10 yılda olabilir. Hipertansiyon, tansiyon yüksekliği kaçınılmazdır. Hasta yine önlemini almazsa kalp ritim bozuklukları, kalp krizi, inme, hep der ya hasta, kilolu hastalar. Ya ne yaparsam yapayım kilo veremiyorum. Eğer uyku apnesiyse, apne hastasıysa kolay kilo veremez. Çünkü hep yorgundurlar. Oturdukları yerde uyurlar. Uzun yolda araba kullanmaları çok sakıncalıdır. Zaten yurt dışında E sınıfı dediğimiz tır şoförlerine uyku testi yapılır. Uyku testi sonucuna göre ehliyet verilir. Uyku testinde eğer hastada hafif derecede olsa bir uyku apne problemi varsa, apne hipopnea endeksi yüksekse ehliyet verilmez. Zayıfla gel ya da tedavi ol gel derler. Peki uykumda bağırarak uyanıyorum. Bunun uyku apnesiyle bir alakası olabilir mi denmiş? Çok alakası olduğunu düşünmüyorum. Neden bağırarak uyanılır peki? Kabus görüyordur. Var mıdır? Kabus görüyordur ama apnede şöyle bir şey olur. Hasta nefessiz kaldığı için korkuyla birden uyanabilir. Ama hani nefessiz kaldığını hissederse korkuya bağlı bağırabilir. Ama bağırma diye bir şey olmaz. Yani nefessiz kalmayla beraber bağırma evet apnenin bir sonucudur. Ama tek başına bağırma her şekilde olabilir yani. Evet. Hocam demin göstermiştiniz aslında o hırıltıyı ve bir anda durduğun Şimdi şöyle. şekli. Önce horlama oluyor. Horlama oluyor. Sonra en az 10 saniye nefes duruyor. Beyin algılıyor. Beyin komutunu gönderiyor. Hasta pozisyonu değiştiriyor ve çok şiddetli horlayarak uyanıyor. Yani uyku apnelerde mutlaka uyanıklık dönemleri vardır. Hasta uyanır. Sonra dalar.
Kendisi uyanır da fark edebilir evet, yani. fark edebilir. Evet. 17 yaşında bir oğlum var. Sol burun içinde kıkırdak var. Bir boncuk kadar zararı var mıdır? Horlama yapıyor. Teşekkür ederim denmiş. Bir zararı var mıdır? Yani horlama varsa zaten, eğer kilosu falan da yoksa hastamızın, başka bir anatomik problemi de yoksa burundaki kemik eğriliği horlama yapar, söylemiştik. Burun orta duvarında bir eğrilik varsa septum deviasyonu deriz, horlama yapabilir. Evet. Horlamanın tedavi edilmediği süreçte en sonunda sonucu ne olur deniyor. Bu aslında geniş bir soru. Şimdi şöyle, Neye bağlı? horlama dediğim gibi basit horlama kişiyi çok etkilemez. Kişinin sosyal yaşantısını etkiler, aile yaşantısını etkiler. Ama apne başlarsa eğer, horlamalar tedavi edilmezse ileride apneye dönüşür. Uyku apne hastalığı da ciddi problemler doğurur. Evet. Uyku testinden de bahsedelim. Hocam eklemek istedikleriniz varsa? Yani tabii şunu söylemek lazım. Klasik bir uyku kalitesinin patolojik bir boyutları var tedavi edilmesi gereken. Ama özellikle benim hasta grubunda gördüğüm yaşam alışkanlıkları da uyku sorunlarınız neden oluyor. Biz genelde akşam geç saatte yemek yiyoruz. Akşam geç saatte yenilen yemek hazmedilmediği için uyku kalitenizi bozar. Egzersiz yapmıyorsanız, spor yapmıyorsanız, kaslarınız çok gerginse bu uyku kalitenizi ister istemez etkiler. Huzursuz iseniz ve dolayısıyla doğru bir stresinizi yönetemiyorsanız bu uyku kalitenizi etkiler. Çevreli olan uyumunuz etkiler. Ve en önemlisi de her halükarda sabahları eğer hastalar yorgun kalkıyorsa, kaliteli uyumadığını düşünüyorsa önce bir başucundaki şu telefonu kaldıracak. Yatak odasında telefonları arındıracak. Varsa televizyon çıkaracak. Başını koyduğu yerde bir priz varsa ondan arınacak. Çünkü bir 50 yıllık Almanya'daki incelemeler algoritmik olarak uyku sorunlarının çok dramatik olarak arttığını gösteriyor. Yani dönüp bir 40 yıl öncesine baktığımız zaman insanların burun ve bademciklerinde oransal düzeyde bir morfolojik değişik olduğunu inanmıyorum. Ve ne olmuştur yani hayatımıza bunu giren? Bir, hazır gıda çok tüketir hale geldik son 40 yıldır ve hayatımızda elektromanyetik alan çok dramatik olarak girdi. Ve dolayısıyla bu Batal Hoca'nın verdiği tavsiyelerin yanı sıra bunlara dikkat ederken de en basitinde uyku hijyeni dediğimiz kurallara dikkat etmek gerekiyor. Dolayısıyla yatak odasını iyi havalandırıp tüm elektromanyetiklerden arındırmak. Bazı bitkisel çaylar var, sakinleştirici ve bunlar kişinin çok daha relax olmasına kaynak edebilir, kaliteli uyumasına neden olabilir. Ama unutmayın, özellikle horlamanın nedenlerine baktığınız zaman ilk karşınıza çıkan fazla kilo. Ve dolayısıyla kişinin beslenme alışkanlığını düzeltmesi, taşın altına elini koyması lazım. Yani sadece ben hekime gideyim, Batal Hoca'ya gideyim, bana bir horlama cihazı koysun, bunda kurtulalım. Sorumluluk alması lazım. Taşın altına elini koyması lazım. Morfolojik bir burunda bir deviyasyon varsa, septum deviyasyonu söz konusu, mekanik oksijen girişini engelliyorsa tabii ki burada bir cerrahi gerekiyor. Apne varsa muhakkak bunu solunum destekli bir şeyler kullanması lazım. Çünkü uzun vadede kardiyovasküler kalp hastalıklarına götüren, anevrizmayı kolaylaştıran, pıhtı atmayı dolayısıyla ivmeyi kolaylaştıran bir unsur. Ve en önemlisi de çok ciddi bir şekilde özellikle erkekte cinsel yaşamı bitiren, kadında da çok ciddi menopoz ve osteoporoz sistemini hızlandıran bir şey. Dolayısıyla bazen o mavi ilacı kullanmaktan ziyade sadece kaliteli uykuya dikkat etse o ilacı ihtiyacı olmayacaktır. Cinsel kalitesizliğinin %60'ında uyku sorunları primer nedendir çünkü. Evet. Hocam bu elektrosmog dedik. Odada mecburen bulunuyorsa veya işte birden fazla kişi kalıyorsa bunun azaltmak mümkün mü? İşte kaktüs örneğin beslenir bildiğimiz kadarıyla ama bunun dışında Yani neler olur? şöyle, Biliyorum ki yanınızda var. Ben 19-20 yıldır hiçbir zaman bu manyetik alanı üzerinde eksik etmedim. Çünkü burada bir 9 tane program var ve kitabımda da elektrosmog'un nasıl arınabileceği konusunda bu Lutfi'nin özellikle 30 yıl üzerine çalıştığı belli manyetik alan. Çünkü elektrosmog en çok timus organımız üzerinde bizi olumsuz yönde etkiliyor. O zaman timusu bir kalkan oluşturacak bir manyetik alana ihtiyacımız var ve bu da 1.2 Hz'tir.
Dolayısıyla bedene non-stop uyku esnasında 1.2 Hz dalga boyunu frekans olarak gönderdiğinizde gelen elektromanyetik alanın sizden ziyade çok da uzaklaşmasını, dolayısıyla şemsiye gibi yağmur yağdığında sizi nasıl ki farklı su başka yere akıyor sizi ıslatmıyorsa, bu da bulunduğu yerde bir 50 santim diagonal her alanda o gelen elektromanyetiği uzaklaştırıyor. Dolayısıyla sizi ondan koruyan. Bunun daha büyükleri var evde kullanabileceğiniz. Ama en önemlisi şu: başınızı koyduğunuz yerde herhangi bir cihaz takılı olmasa dahi bir elektrik prizi varsa, hele bizde de toprak hatları çok az kullanılıyor. Toprak hatsız priz başa uyku kalitesizliği ve elektrosmogun en büyük durumu. İkamet ettiğiniz yerde bir telefon vericisi varsa ciddi bir sorun. Baz istasyonu varsa ciddi bir sorun. Gürültülü bir yere bakıyorsun. Gürültü de elektrosmog kadar önemli uyku kalitesini bozan bir şey. Işık uyku kalitenizi bozan bir şey. Havasızlık, oksijensizlik sadece burun açması değil. Ortamda hava yoksa istediğiniz kadar burnunuz açık olsun. Küçük bir odada 2 kişi yatıyorsunuz ve 2 saat sonra oradaki oksijen kalitesi %50 azaldı. Ortamı havalandırmıyorsanız, morfolojik ve bir değişiklik olmasa bile kaliteli uyuyamazsınız. Dolayısıyla ortamın da havalandırılmasa, çünkü uyku demek kaliteli oksijen demek. O kaliteli oksijen hücrelere, akciğere, tüm dokuya gidecek. Ortamda oksijen yoksa nasıl gidecek? Evet. Ortamın oksijenlenmesi gerekiyor ve mümkün mertebede aç karnına uyursanız daha kaliteli uyursunuz. Her zaman söylediğimiz gibi aç karnına uyumak. Battal Hocam, hem sorular arasında da var hem izleyicilerimiz de sormuş. Hangi pozisyonda en rahat uyunur ve horlamayı önleyen pozisyon var mı, azaltan? Şimdi sırt üstü pozisyon özellikle horlamayı çok tetikler. Neden? Söylemiştim. Dil arkaya kaçar. Dil arkaya gittiği için yer çekimiyle alakalı tamamen. Damak arkaya doğru yer çekimiyle beraber gider ve hava yolunu tıkar. Sırt üstü yatış aslında dinlendirici bir pozisyondur ama horlama varsa eğer, sırt üstü apne varsa zaten yatamaz hasta. Hocam ben sırt üstü yatamıyorum, zaten dönüyorum der. Horlama varsa da sırt üstü yatmamak lazım. En sağlıklı pozisyon sağ yan yatıştır ama sürekli de sağ yan yatış değil. Konumuzda çok alakalı değil ama kulak burun boğazla alakalı. Sürekli tek taraflı yatanlarda iç kulakla ilgili baş dönmeleri olur. Sağ yan yatış, sol yatış ama daha çok ağırlıklı sağ yan yatıştır. Horlama varsa ama horlama yoksa sırt üstü yatış Tabii o ideal bir yatış. Sağ yan yatışın da bir anlamı var. Sağda akciğerde 3 tane yaprağımız, 3 lobumuz var. Solda 2 tane. Ve kalp Dolayısıyla kalp sıkışmasın diye. Solda hem 2 tane var lobumuz ve sola yattığımız zaman onun alacağı yoğun oksijen kalitesi biraz daha sıkıntılı. Tamam. Ama tek başına sağa yatması değil, dönüşümlü yatmak önemli, özellikle hasta. Tamam. Hocam çıkacağız, 1 dakikamız var ama gerçekten çok zor durumdayım. Herkes benden kaçıyor. Horlamam gittikçe çoğalıyor. 54 yaşındayım. Nefesim daralıyor. Kulak burun boğaz doktoruna gittim. Bana ömür boyu öyle olacak dedi ve beni gönderdi diye bir yakınma gelmiş. Neler söylersiniz? Şimdi tabii ki yazmamış. O bir metabolik bir hastalığı var mı? Kilo sorunu ne durumda? Tansiyon ne durumda? Diyabet ne durumda? Cinsiyetini de bilmiyoruz. Dolayısıyla beslenmesine nasıl dikkat ediyor? Kulak burun boğaz uzmanı bununla ömür boyu yaşayacaksın dediğine göre olay bir kere kardiyovasküler, yani dolayısıyla kulak burun boğaz ilgilendiren mekanik bir şey olmadığını gösteriyor. Burada bir nörolojik hastalık olabilir, sistematik bir hastalık olabilir. Kilolu olabilir hasta. Peki. Yani ya spap, maske ya da horlama protezi. Tabii hastayı o kadar ümitsiz de bırakmamak lazım. Evet. Bütün horlamaların, uyku apnelerin tedavisi var. Tamam. Çok teşekkür ederiz hocam. Ben teşekkür ederim. Hocam çok teşekkür ederiz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.